क्या फेंक रहा है? उसको उठाओ। नहीं, नहीं, आप उसको उठाओ। नीचे कुएं है। यहाँ पे गाँव है, उसको उठाओ। उठाओ उसको। उठाओ। अरे नहीं है, इधर सब गाँव है। यहाँ का पानी, दिमाग है तेरे? तेरे पास दिमाग, अकल है? उठाओ उसको। तुम यहाँ पे बिजनेस करेगा, कोई ना नहीं है। बिजनेस करो, अच्छी बात है। हम लोग कचरा पर क्यों रहेगा? ये डंपिंग स्टेशन में थोड़ी। उसको उठाओ, नहीं तो फाइन लगवा देंगे हम। Norok nukhuna khapani khasu yang tei phari. Sal brum no yang tei, yang tei thang. Sal brum no ekta obostha, Mungia kami amchai. Kebo sanai kwrwi, kebo hinai kwrwi, nainai kwrwi. Business khaio kaham kok. Business khaidi. Mo na dumping stadium, na kachara khibani, na hamya khibani. Watwi phai tongo, yang tola o kua tongo, obo kami mang. Masa ban sanai kwrwi, bono tisari honai hai jikok. Tisai yang khe muwak ja phinai, fine rinai, fine bono ang tini romwi. Uthao. Nini gari sadi re tong. Nahala kisa tong khai. आप लोग रोड पर फेंक रहा है तुम। हाँ, इसीलिए तो मैं नहीं, नहीं, रोड पर क्यों फेंका? रोड पर ये कुछ नहीं है। जो भी हो साहब, प्लीज, मैं आपको बहुत इज्जत करता हूँ, हर ड्राइवर को मैं इज्जत करता हूँ। आप लोग कमाई के बगैर नहीं रहता है, कमाई करके खाता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप यहाँ पे उसको फेंक के जाओ। नीचे सब कुएं हैं, ये गांव है। मैं सरकार से विनती हूँ, हमारा इस इलाका में अगर सरकार के माध्यम से कोई ऐसा डंपिंग स्टेडियम हो तो बहुत मेहरबानी होगा, क्योंकि हर ड्राइवर, हर गाड़ी का ड्राइवर कोई भी बाहर से आके यहाँ पे बिजनेस करता है, जो कचरा नहीं बिक्री कर सकता है, उसको उन लोग वापस गाड़ी में डाल के लेके आना पड़ता है, जो कहीं भी ये लोग फेंक देता है मजबूरन में। इसीलिए मैं विनती हूँ इस राज्य सरकार से, हमारे चैनल के माध्यम से, अगर इन लोगों के लिए कहीं ऐसा डंपिंग स्टेडियम हो, ये विनती हूँ सरकार को। आपको बुरा लगा? नहीं, नहीं। हाँ, ठीक है, आप लोगों के लिए मैं आवाज़ उठा रहा हूँ। डंपिंग स्टेडियम करवाएगा ही करवाएगा, कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए। धीरे, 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 नहीं तो हम हेल्प करेंगे। ठीक है, इंसान का गलती होता है। Kwbangma borok oro khibka khapani khachuk song. Borok uansuk maya. Khibya hwnkhe bwskango naka point tongo, aro bathari bonono fine rinai hai sikok. Obo khibi miya obo hai khai. Clean Tripura, chwng sanani Tripura, haste kwchwng khainani chini borom gwnang, lukuni khachuksa Professor Doctor Manik Saha, CM, o hasteni bo niji jaru pharu clean khaio, phiyaba o kok oboya je langkano phaiwi oro khip phaithun. Chini hasteni Professor Doctor Manik Saha, CM, lukuni khachuksa niji baithang clean khlaio, sap sapai khlaio. A jagao chwng joto sichana nango hai sikok. Malaria bemok, kwbangma bemok hamya, chopropjago chwng. Obo hai khe ani mokol bwskang kwlaisak, ang le obo hai khe thumrinai. Lukurokno sana muchungo, highway lahar kotor gana gini je tongnairok, norok sabdan wngdi, bahai khe bole obo belai manwi hamya, manwi kosok. A peti hino bono a, jeta a. Chwng jotono Hindu bosongo a chao, phiyaba o a ni peti belai mwnam, borap mwnam, a bikhi tongo oro, abo bai belai bemok kotor manwi mano, haini bagwi chwng sap tongna nango, clean tongna nango, clean Tripura srama nango, hai sikok. Buini hasteo thangnai di, buini deso thangnai di, khapani khachuk chong. Dumping, kabarjona khibmani, nini chikon chikon langa swnamjak, e hasteo bolaijaknai kami keha tongo, yango Champaknagoro Sinai kami, o Sinai kami o thangnai borokni society, borokni naharmung, bwrwi clean o kami, bwtwi kwchwng o kami, nini Kumarghat, Kumarghat ni nini Darchui, Darlong, Darlong somprodai, borokni khub chikonsa somproday, phiyaba borokni sikka dikha tini world o borokno sinibo, IAS, IPS, TPS, TCS, obo hai officer borok, obo hai samung khaibo buinse kuchuk, chakri khaibo buinse kuchuk, law and order no follow khlainai mangse borok, follow khainai ya. Ei obo hai borokni society no chwng naharwi cholna nango, belai lachima singcha. O kebo bosongno chikon kok samaya, phiyaba norok nugwi man tongkhana obo, obo tumung o Darsui bosti sinai kamio hwnkhe borok oro fine mario hai si kok. O society khlai mana nango. ठीक है, जो रह गया, रह गया। वो झाड़ू मारने के, मतलब, झाड़ू तो नहीं मार पाएगा, जितना उठाया उसको ले जा। जो भी हो भाई, उसको उठाओ, please। बस। मैं आप लोगों को बहुत इज्जत करता हूँ, क्योंकि मैं भी 5-6 साल गाड़ी चला के आया हूँ। मैं आपको उस्ताद मानता हूँ। फिर भी गांव है हमारा, जैसे भी यहाँ पे बहुत बीमारी फैल रहा है, सरकार भी इसके लिए बहुत अवेयरनेस कर रहा है, तो इसलिए हम लोग सब थोड़ा होशियार रहना चाहिए, ताकि बीमारी नहीं पकड़ सके। बुरा मत मानना उस्ताद जी, हाँ। आप लोग त्रिपुरा पे आए, हर समय पर, हर मौके पर हम लोग आप लोगों का, मतलब, स्वागत है। हम लोग borok kok khnakha, respect, sorry, response, respect riwino orono thumkha. Ani mokol bwskang kwlai khele ang le obo hai khainai khapani khachuk chong. Manjui tongdi, osong stun, tabuk gari yakhaba malkhung thangmani borok khibi seng bini ukolok ukolok thangmani.